Capitana. Mɛ ce tóɖomitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó azǎngagbe, azǎn 10gɔ́ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbǒ xwé gbe tɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí émí ná gɔ́ alɔ nú asú kpó asi kpó bɔ nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ víví hú nǔ bǐ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ gěgé ná blɛ́ we ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé, bɔ a nǎ mɔ mɛɖé bɔ nǔ e nǔ towe ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ yí wǎn n'i hwebǐ hwenu. Mi mɛ e ka ɖo agbo xwé gbe tɔn nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí mi já zán akwɛ́ hǔn, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có zán akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn. Mi ná ɖe akwɛ́ ɖěbǔ tɔ́n, mi ní lin tamɛ kpɔ́n. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e ɖo azɔ̌ wa nú miɖée wɛ, bɔ mi ma ɖo mɛɖé sí ǎ, midɛɛ sín azǎn wɛ nyí égbé bɔ ta ɖagbe ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ e ɖo bǐbyɔ́ mi wɛ ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ midɛɛ kpó asi mitɔn kpó ɔ́, mi ní se miɖée sín gbe bónú awǎjijɛ ná tíin nú mi, bónú kɔnɖókpɔ́ ní tíin ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí mi ná kpé mɛ gěgé ɖo égbé ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn ǎ, é ná ba jǒnɔ we ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Nǔ ɖě mǐ ka ná byɔ́ we kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din bónú é byɔ́ ɖɔ jí ɖó tomɛ yi xó ɖé ná wá nú we hǔn, hwɛ ní ma sa vo, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó yi tomɛ mɔ̌kɔtɔn, é ná wa ɖagbe nú we. Mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ e ná nyí nǔɖuɖu bɔ a nǎ ɖu ɖo égbé bó ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, ní nyí mǎ, nǔ e ko nyí mǎ, alǒ nǔ e ko nyí salade sín akpáxwé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́. Taureau ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín ali jí ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ mi ná sɔ́ ɖó ali mitɔn jí bɔ é ná wa ɖagbe nú mi bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo we ɖo bǔ nyi wɛ, planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖɔ awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖěe mi ná bló gbɔn bɔ kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú mi ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná xo kan tɔn bɔ awǎjijɛ ná tíin bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖo we ɖo bǔ nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, é ná lɛ́ dɔn wǎn yíyí ɔ́ ɖó gbɛzán mitɔn mɛ hú mɔ̌. Có mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́ ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí sun e mɛ mǐ ɖe din ɔ́ nyí sun ɖé bó ná dó tagba nú mi tawun ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É wɛ zɔ́n bɔ mi mɛ nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó parfum Salmon de Genève ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó xɔ, bó kɔn kpɛɖé kpɛɖé ɖo wǔlɛ́sin mitɔn mɛ ká bónú avivɔsun ɔ́ ní fó. Hwɛ mɛ e ka ɖo agǎsá nyi wɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, planète e ylɔ́ Uranus ɔ́, é ná ba jǒnɔ mi, bɔ mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú mi alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ wá mi mɛ e ɖó asú ɔ́ sín akpáxwé alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ midɛɛ kpó asú mitɔn kpó alǒ midɛɛ kpó asi mitɔn kpó mi ná ɖɔ ɖó kpɔ́, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Mi ná ɖɔ xó ɖó miɖée gbe mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo Cancer nyi wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ mi ná se miɖée sín gbe, bɔ nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná bló ɖó kpɔ́. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖo Cancer nyi wɛ ɖɔ jí ɖó nǔɖé ná wá bó ná nyí akwɛ́ sín akpáxwé, mɛ e kún ka ná nyí nǔ bɔ axɔ́sú yí gbe ná ó. Hǔn é ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ é ná hɛn akwɛ́ wá nú we, mɛ a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ɖ'é mɛ bɔ é si dɔn yi Davi gǎnxwé. Hwɛ mɛ e ka ɖo kinnikínní nyi wɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ ɔ́, planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwevɔ́ ɔ́, é ɖɔ émí ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, nǔ ɖagbe ná ba jǒnɔ mi ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ gěgé ná tíin bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú mi ɖo akwɛ́ sín ali jí ǎ, bɔ mi já zán akwɛ́ ɔ́, mi ná kpé bó ná nyí zǐnzántɔ́ kpó awǎjijɛ kpó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi. Wǔvɛ́ e ná tíin nú mi ɔ́ nyí ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná zán akwɛ́ ɖě mi ma ɖó ná zán ǎ, bɔ é ná nyí wǔvɛ́ nú mi. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mǐ kún mɔ nǔɖé bɔ é ná dó tagba nú mi dín ó. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ɖó ná jó miɖée dó, bó ná lin tamɛ ɖó nǔ gěgé wú. Hwɛ mɛ e ka ɖo Vierge nyi wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nyɔ̌nu ɖo alɔ jí ɔ́, planète e ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din, bó tunwun ɖɔ jí ɖó planète Vénus ɔ́, é nɔ wa ɖagbe nú mɛ ɔ́, mi tunwun ɖɔ jí é ná dɔn mi ɖó kpɔ́ kpó asú mitɔn kpó alǒ kpó asi mitɔn kpó. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí ɔ́ ná ba jǒnɔ we. Có mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, è jǎ bló nǔ ɖěbǔ hǔn ní tamɛ kpɔ́n, è ma dó amlɔ kpowun bó fɔ́n bó jɛ akwɛ́ zán jí ó. Éeǒ, bó ka ná lɛ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖo azɔ̌ ɖé wa wɛ ɔ́, midɛɛ kpódó azɔ̌watɔ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, mi ná lɛ́ se gbe nú miɖée bɔ azɔ̌ mitɔn ná ɖó nukɔn yiyi. Hwɛ mɛ e ɖo Balance nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ nǔdágan ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, nǔ gěgé ná dɔn asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɖó kpɔ́ bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a mɔ ɖɔ jí ɖó ɖɛkpɛ nyínyɔ́ towe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖě a ka ná kpé ɔ́, é ná nyí mɛɖé bɔ mɛ we kpókpó ɔ́, mi ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, sun ɔ́ ɖésú ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínzán mitɔn ná sukpɔ́. É wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi mɛ e nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó zán parfum Salomon de Genève ɖo sun ɔ́ mɛ, ɖó akwɛ́zínzán é ná nyí nǔ bó ná dó tagba nú mi bɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mǐ wá Scorpion gɔ́n. Mi mɛ e hɔn kléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ɖěbǔ ɖé mi ná bló gbɔn ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, nǔ ɖagbe ná ba jǒnɔ mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ka ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ɖě mi ná bló gbɔn bɔ planète e ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ná gɔ́ alɔ nú mi ɔ́, mi ná xo kan tɔn. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, ta ɖagbe ɔ́, é ná ba jǒnɔ mi. Nǔgbó wɛ sun ɔ́ ka ná syɛ́n dó mi, amɔ̌ égbé ɔ́, é ná kpɔ́n te kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Wɛ zɔ́n bɔ parfum Salomon de Genève ɔ́, mi ma dó vɛ̌ ná ó, é ná wa ɖagbe nú mi, mi ná hun ali nú mi. Bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔkpínkpɔ́n kpódó ayixa ɖagbe kpó ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ è nɔ mɔ ali gěgé ɖo azɔ̌ mɛtɔn wú bɔ azɔ̌ ɔ́ nɔ ɖó nukɔn yiyi. Hwɛ mɛ e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gɔn miɖée tafú, bó gɔn wǔvɛ́ se, bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná ba jǒnɔ mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní mǐ ná sɔ́ wǎn yí ɔ́ ɖó te ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖagbe gěgé ná ba jǒnɔ mi mɛ e ko ɖo Sagittaire nyí wɛ lɛ́ɛ. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé alo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ná sɔ́ ɖó te bɔ wǔvɛ́ ma ná ɖe kɔn ǎ, é hán ǎ. Có mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, ɖagbe ná tín nú mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ, bɔ linlin ɖagbe ná ba jǒnɔ mi, bɔ nukɔn yi ná tín nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ná nyí ɖagbe nú hwɛ mɛ e nyí gǎdátɔ́ ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ɖo Capricorne nyí wɛ ɔ́, planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí é ná gɔ́ alɔ nú mi bɔ nǔ gěgé ná tín bɔ mi ná mɔ solution ná ɖo akwɛ́, ɖo azɔ̌ sín, ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé tlala. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó nǔ ɖokpó ɖé mǐ ná byɔ́ mi kpowun wɛ ɖɔ jí ɖó fífá, hwɛsɔ́kɛmɛ kpó suúlu kpó ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ. Capricorne ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí égbé é ná cí ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ba jǒnɔ mi bó ka ná nyí ɖagbe nú mi. Mǐ ka gosín fínɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ e ɖo Capricorne nyí wɛ ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi ɖo nukún ɖó wɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ élɔ́ din mi ná zán bó ná bló nǔɖé ná, akwɛ́ élɔ́ mi ná zán bó ná wa nǔɖé ná, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn é ná ba jǒnɔ mi ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló axɔ́xó ná ba jǒnɔ mi, ɖó hwenu e mi ná ɖo nukún ɖó akwɛ́ ɖé wɛ ɔ́, mi ná yi dó alɔ akwɛ́ ɖěvo mɛ, bɔ é ka ná nyí ɖagbe nú mi ǎ. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne ɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó sun élɔ́ mɛ ɔ́, parfum Salomon de Genève ɔ́, midɛɛ ɖésú ɔ́ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó zán. Hwɛ mɛ e ɖo Verseau nyí wɛ ɔ́, xó ɖokpó ɔ́ ba jǒnɔ we, ɖó a nǎ tunwun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná dó tagba nú we kpɛɖé. Hǔn parfum Salomon de Genève ɔ́, mi mɛ e ɖo Verseau nyí wɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bó xɔ parfum mɔ̌kɔtɔn. É ɖo caki 2 adaɖé jí, bɔ mi kɔn kpɛɖé kpɛɖé ɖo wǔlɛ́sin mitɔn mɛ ɔ́, é ná fá nú mi. Má ma ganxixo e mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, midɛɛ ɖésú ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ali ɔ́ é fɔ́n ɖo súsú gɔ́ ná wɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖěbǔ ɖé a nǎ mɔ ɔ́, a nǐ lin tamɛ kpɔ́n ganjí bó kpɔ́n ɖɔ jí ɖó mɛ mɔ̌kɔtɔn ka jɛ xá émí bɔ émí kpó é kpó ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada jí. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ e nɔ nu sigá wɛ a, mi mɛ e nu ahan syɛ́nsyɛ́n wɛ a, mi mɛ e nɔ ɖu nǔ gɔ́ xo bɔ é nɔ hú gǎn mi ɔ́, è ɖɔ jí ɖó kafé nunu énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná ɖo égbé sín azǎn gbe. É ná wa ɖagbe nú agbaza mitɔn ǎ. Hwɛ mɛ e ka ɖo hweví nyi wɛ, Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, awǎjijɛ ɔ́ é ná tíin, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ nǔ e ná nyí nǔ bó ná dɔn awǎjijɛ wá gbɛzán towe mɛ ɔ́, a kún ná ba jǒnɔ, a kún ná ba kpo. Planète e ylɔ́ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó mi ma ɖó xɛsi ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó, ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó Pluton ɖésú ná gɔ́ alɔ nú mi, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. É wɛ zɔ́n mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo Poisson nyí wɛ ɔ́, savon Sachel, è sa caki 1 adaɖé, savon mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é wɛ mi ná zán bó ná lɛ́ ɖo sun azǎn lɛ́ɛ bǐ xwí gbe, à part mardi kpó vendredi kpó, bɔ ɖagbe ɔ́ ná dó ba jǒnɔ mi. Dame Rabitan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí, bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó égbé din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó gan 11 xo ɖo zǎn mɛ ɔ́, mi ná ɖótó mǐ ɖo Radio Bénin jí, bó ná se nǔ gěgé ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Numéro e jí mi ka ná ylɔ́ mǐ ɖe ɔ́ nyí 96 44 90 89. É ná cɛ nú mi.